tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Jan hi thilsoh ho chu ihet soh keiu ahin, tuni hi 23 March 2026 ahitan, janlhah thilsoh jeh a chu mi tampi hi alungkim lou loi jong i um uvin, mi khenkhat aphasa loi jong i um uvin. Hiche ho hi inam sung uva ei le ei kikah a boina aum ji ho hi ivetna hile, Kuki chaten system phatecha a inei lou jiu. Kuki chaten tua hi separate administration ithum thum vang uva, administration kitup inei lou jeh uva, hiche tobang thilsoh ho hi um ahin, gave leu hen jan ahung hi a, kho ahung jin le, chubanga mi hat dimset ahin, ahinla kho ahung vah le, koimacha mu ding um ji talou. Hiche ho hi masanga pat a kana seitan, igamsung uva thil phalou Kuki chate sunga ahat pen, thil bol thei pen, eisugenthei pen, hiche drugs kiti ho hi igamsung uva ahat val jeh a hi tu chunga igam inam in jong kithoh jou lou ahi. Imelma ho toh ikah seh seh u hilouva jong hi, eiho sung jenga jong genthei hahsatna alhun hi ipi jeh ham tile, khamna thei igamsung uva hi tam ahitai. Hijeh a chu mi khenkhat in ama ahung kham teng le alunggel khat chu pohdohna ding ahilouleh boldohna dinga mi phabep pi ahin kitil jeh a, hitia chu boina ana soh ji ahin, a root cause phatecha a ivetna hile mi tampi hin social media dunga chu Zomi Kuki ti a hi narrative chom chom a ipei ji thu ahin. Zomi Council, Zomi sunga alen, kiloikhomna len chu Zomi Council ahin, ZC ahin. ZC ho gadong leu chun, ZC hon jong ahet phah kit lou diu. Ahile Kuki Inpi langa kidong kit jongle, Kuki Inpin jong ahet phah kit lou chu. Ahile ipi bola chu akinah cheng ule Kuki Zomi kiti ham ti ahile, jukham ho na, igamsung uva abol thei pen, ahat pen, hiche drugs chun vai ahin hop teng le, eiho inam sung uva hi boina ana um chu. Janlhah a jong chu KZC chairman, Kuki Zo Council chairman pa in bulu dinga kigongsa dia ma panla ho loi jong tampi um e. Hiche ho bang hi ivetna hile chun, masanga pat a tupna ana nei jing, masanga pat a ana vetda ho chun, ju ahung kham uva, khamna thei a ahung lut teng ule, hiche khamna thei mangcha a khamna pa chun vai ahin hop teng le, hiche tobang thilsoh hi um hi chu. Na, hiche chu ahin, hijeh chun kanam mite ho, avela sei kit leu hen, igamsung uva khamna thei, icha, inao, iji, icha, ipasal suse thei, hiche tobang khamna thei ho hi igamsung uva doudal ute tia vel ijat ham khat ana kisei ahitan, alima chu aveng avenga volunteer kilheng uvin, nupi hon ijat ham khat ana suse jiuvin, ahinla tua hi ivetna hile, Kailhang dunga jong hi, New Bazar hita ta, Old Bazar hita ta, Tuibong hita ta, iche ahile, dimset a khu, bazar jouse a khu, ju kijoh ahi, khamna thei jouse kijoh ahi. Hiche ho bang khu, tunia inam sung semtup ding deiya, CSO hihen, ahilouleh NGO hon, hiche lai lah a ho a khu ipi bola pan ilah lou ham. Lhangphong tah a kijoh a, sum kilah ji ho khu, ipi jeh ham. Ahilouleh, thalchoi ho ikichat ji u ham. Thalchoi hon tax ikilah uva, lhangphong tah a bolsah ji uva, mipin thu kinei lou ham. Hiche jong hi expose bol ngai e. Hiche ho tobang hi ikiphondoh ji lou uva ahile chun, tunia inam sung, igam sung hahsatna ho hi boi ding ahi. Tua jong inam sunga lamkai ho hitia hi ibol uva ahile, koi ham inam sunga vaihom ngam ding? Koi ham inam sunga igam inam a dinga ahinkho hin phala pan la ngam ding? Tunia thilpha khat akibol ahi jongle, hitia chu engset mana, narrative chom chom a peiya, mi attack go kium jing ho hi, igel thei uva ahile, agangthei lampen a nga leu hen, inam sung uva hi chamna lungmonna um ding ahi. thinglhang mi ihiuvin, thinglhang a chu mi kho lhom chacha kicheng ahin, town chen dan ho, city chen dan ho jong hi ijil deu u angai. Hiche ho jong hi ihet lou jeh uva, tunia khat le khat ahung kinah jongle community base ahiloule tribe base a hin kaidoh peipei ji pau hi ahithei ahile, ngau hitin, system phatetah a kisem u hite. Igamsung uva hi system phatetah a umlou kahseh a, hitia hi khamna thei in vai ahop jinga, khamna thei in inam sunga vai ahop laiseuva kitohna, machalna um theilou ding ahi ti jong hi ihet theina diuva iga phon u ahin, news hi, news ho ga ve leu chun, international news hihen, national news ho hijongle, jachat a um dan hi, eiho sunga ikiboina ho pou hi, tunia chu hot topic tobanga hi um ahi. Muntina hi thang jing ahin ga ve leu chun, mo mi phalou hon, hitia chu Kuki Zo Council Chairman in buluna dinga tohgon anei uvin, thal ho jong blank fire abol uve ti ho jong hi mu hi chu. Hiche ho bang hi igel ahile, jachat um, imelma ho toh ikiboi tilouva jong hi, eiho le eiho nasan jong kitoh lou ten, hoilai a separate administration ithum u ham? Na, eiho bang tunia hi kikitoh henlang, kikilungtoh henlang, keiho hi separate administration neipe tauvin kiti le bon, hahsa nalai ding ahin. Eiho le eiho hitia ikitoh mo uva, eiho le eiho kikah a hitia iboi jing uva ahile, koi ham separate administration ipe ding? Na, eipeh lou hi ivangphatna khat u ahi ti jong hi kaseidoh nomin. Chule security force hon jong tua hi Kuki Zo Council Chairman pa in hi phatetah in aveng uvin, mi phalou ho ahung lut kit theilouna diu le mi phalou hon asuhboi theilouna diuva hi, center force ahin, state force ahin, phatetah in security khotah in abol tauve ti chu mu ahin. Sun langa hi ima ibol thei ji pouvin, ajeh chu khamna thei kiti hi khovah kicha ahin. Kho ahung jin teng le hin khamna thei, hiche khamna thei pa hin vai ahin hop kit ji ahin. Kho ajin poupou le, eiho gamsung, eiho khat le khat kitoh mona pa hi hung sosang ji ahi. Hijeh chun ahithei ahile, kanam mite ho, minu mipa, panlau hitin, icha inao te ho hi kicontrol u hitin, i insung kisemtup masat u hite. Hiche teng le chun inam sung jong hung kitup ding ahi. Tunia nu sei ngailou, pa sei ngailou ho jeh a, ju in vai ahin hop ma, khamna thei in vai ahin hop ma, hiche tobanga igamsung, inam sunga boina aum jing ding ahile, eiho dinga chu chamlhatna kiti mong hi kimu lou ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin. Hiche tobanga protest ibolna ho, "Protect us, we are fear our life," ti hi chu. Nivengbit uvin, keiho hi kakihinsona diuvin, nivengbit uvin. Keiho hi akicha gam kahi tauve, kahinkho hi nivenpeh uvin, ti hi chu. Hiche banner ibol ho hi ahoi ahoi hi chu. Ahivanga hichen atup le adoi chu melma ho a kona niveng uvin. Tunia hi Kuki chate that chimit dingin melma atam tai. Hijeh chun Kuki chate hi kakihinso theina diuvin political solution khat neipeuvin tia center henga kithum hi chu. Ahile tunia hi, hichea kisei hi "Protect us" kiti hi, keihon kakicha tauve, kahinkho hi danger ahitai ti hi, ahile imelma ho keu hitalouva tunia hi eiho le eiho koma jong kisei ngai hita chu. Na, eiho le eiho kikah jenga jong hiche tobang um hita chu. Eiho le eiho kikah jenga jong safe talou chu. Ahuti ahile hoilai a chu separate administration ithum diu? Eiho le eiho kah jenga jong safe dehlou chu. Ahile ipi separate administration ithum u ham? Kanam mite ho, phatetah in kingaito u te. Tunia hiche tobang banner ichoi ho pau, placard ichoi ji ho pau hi gagel leu chun Meitei ho a kona kihinso theina dinga central government henga ithum le kilom chu. Ahivang eiho le eiho kikah a hiche tobang ihung kichoi uva ahile chun itobanga eiho sunga jong safe hitalou ham? kihinsona ding lampi umlou ham ti pa chu hichea kona kihethei hita chu. Akhutia eiho le eiho kitohmo uva ahile, hoilai a chu separate administration imu diu ham, ikigel phat u angai kanam mite ho. Tunia hi Zomi Kuki tileu hen, Zomi Kuki a jong hi Zomi lang leader hon jong i Zomi chanpi control u hitin, Kuki langa jong Kuki hon imi chanpi control u hitin, khat le khat system hoitah a control bol jou leu hen, ipi bola separate administration imu da diu ham, ipi bola eiho le eiho kikah a kiboi ding ham. Ahinla boina hi ivetna hile tunia hi inam sunga system ineilou jeh u, i system u fail hi. Meitei government in Manipur control abol joulou jeh a Manipur gamsunga hichi tobanga gal um ahin, tunia hi Kuki nam sunga lamkai hon jong ilamkai nauva vai ihop them louva ahile hichi sanga boina ho hi itoh jing diu ahi ti jong hi ihet u ngai ahi. Vangset umtah in KKL leader pan jong tunia chu damding deina a ana kijen jing chu damdoh jou talouvin, eina dalha tauve ti ho jong mu ahin, KKL General Headquarter President Pu Kamthang ama in jong tunia chu eina dalha tauvin, dalhahna chunga mi tampin opna ho jong iga nei uvin, janlhah a Zomi, Kuki, ajat jat isei uvin, boina isem uvin, ahinla tunia hiche Pu Kamthang thina chungchanga jong hi gave kit leu hen, khamna thei in vai ahin hop louna muna chu Kuki chate thakhat a kiding thei ahi ti pa hi, hichea kona jong mu thei ahin, mi jong atam lheh jengin, mun chom chom a kona jong sunpina lekha jat chom chom ho hung kithot in, hichea jong hi gave leu chun KKL Lompi Moreh Block a kona hung kithot ahin, hichea hi gave kit leu hen, Zo Youth Organization, ZYO a kona jong sunpina message, itna thu ho jong tampi ahung kijih in, hiche jong hi General Headquarter Zo ho a kona, Zo Youth Organization a kona itna thu ho, sunpina thu ho ahin bol uvin, chule Young Paite Association hon jong hichea hi sunpina ahin bol kit uvin. Hita chu ivetna hile, lamkai inam sunga hi koima kioimo thei kium lou ahi. Boina hahsatna itoh teng ule, ibonchauva khatna iding thei jiuvin, nom ihinsah teng ule, khat le khat kivet dan ahung um ji, ipi jeh ham tile, inam sung uva khamna thei in vai ahin hop ji teng le, koima ucha, koima nam khat ti um talouva, hita chu kikhen tumna, khat le khat kivetsetna, hiche ho hi pung ji ahi kanam mite ho. Ahithei ahile, inam sung uva khamna thei kiti hi dalbol u hitin, dalha leu hen, tunia hiche tobang gentheina, inam sung, i society sunga hiche tobang boina ho hi um ji lou ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, tuni Pu Kamthang Haokip, ama insung mite ho jouse jong Pathen in thohthem theina peuvin tin, Pathen in lhamonna le lungmonna petahen ti jong chu iga thumpeh kit u ahin, aban le ama keu ahipon, Vaiphei ho dinga jong, Vaiphei a dinga jong film star hina, film star khat ana hi Pu Thangthamon ama jong tuni chun atohna mun Senapati District a kona eina dalha tauve ti ahin, achenna mun vang hi headquarter veng ahin, ahinla ama jong hi ana tohna mun a hita chu hetman louva, dammo man louva, ana molem heart attack a ana bei ahi ti hi iga phondoh u hintin, ama hi ihet thei diu khat chu Kinepna ti film, Vaiphei film khu ina vet uva ahile, hichea anaopa a pang Lala ti a jong amin vo, hiche film a, Kinepna film a Lala ti a amin vo pau khu ahi ti chu mi jousen iga het thei diuva iphon u ahin, ama jong adalhah a insung mite Pathen in lungmonna, lhamonna pen tin, hin umpi jing tahen ti jong chu iga phon kit u ahi. Tuhin Meitei ho gamsung gave kit leu hen, Meitei ho hi ivetna hile, niseh a hi, news ho a hi, athingnoi ho hi akimat nau kiso kiso jeng chu. Khat ni thum li ti a hi kiso kiso jeng. Ahile janhi a chu UNLF Koireng kiti ho loi hi mi 14 lang sepai hon ana mandoh uve ti hi mu ahin. Hiche hi amat dola uva chu ahung tam loi hin tin. Adang ho niseh tobang a 2023 a patna kimandoh hi tam tho ta chu Meitei ho hi. Ahivanga tuni chan gei a hiche amatdoh ho hi amat tahtah u ham ahilouleh ipi alou ham ti kihelou. Hijongle tuni chan gei a news a kimu dan dungjuia chu amatdoh mong mong kisim hen lang le sang jong hung lhing nom maithei ta chu. Niseh tobanga amat u, ni le thum, ni le thum, ni le thum tia amat u. Ahivanga tu chunga chu hiche UNLF Koireng kiti ho loi hi mi 14 apunin thakhat in Thoubal District langa hi ana mandoh uve ti jong hi mu ahin, amaho a kona jong hi manchah tampi ana mandoh uvin, mobile ho ahin, chule thalchang ahin, tampi sum le pai ho jong demand abolna lekha ho jong tampi ana kimandoh e ti hi mu ahin. Khat khat na amin vang hin sei jou pou tin, hiche social media dung ahilou vai le newspaper dunga chu ana ve leu hen, amaho min ho jong chu phatah a hichea hi kijih ahin, akhen khat chu ivet kit na hile Nemul Sao ho jong um kit ahi, hichea hi na. Nemul Sao ho jong um kit ahi, hijeh chun kanam mite ho avel avel a kasei jin, ahithei ahile eiho hin igamsung inamsung uva hi Khamul Sao ho jong hi havahsah pou te, amaho hin eiho dinga thilpha agel pouve ti jong hi ihet u angai ti hi avela iga phon thei u ahin. Eiho hi ivet hoitah a ivet na hile khat le khat kikhen theilou, igenthei ihahsat ni teng jongle kipangkhom, nopsah a, ipi ham khat function khat inei teng jongle hita chu ki-op soh kei chu. Ahivanga chu, isei ma bang uva, inam sunga vaihom pen, thanei pen, ho sanga jong hat jo tuletua igam sunga khamna thei. Hiche hin vai ahin hop teng le vang, ucha aumpoi, sopi khat aumpoi, khat le khat kikah a kinahna, kivauna, kimusetna hiche ho hi pung ji ahi. Hijeh chun ahithei ahile igam sung inam sung uva sum le pai deimana hiche khamna thei ho bol a, mi asoh soh soh tan titi a thil phalou ibol ho pau hi kanam mite ho, Pathen minin kahin tep kit e. Ahithei chanin ngau te. Hiche ingah lou laiseuva inam sunga chamna umpon tin, igam sunga, i society sunga khantou machalna jong umlou ding ahi. Hijeh chun ahithei ahile CSO leader ho ahiuvin, NGO langa lamkai ho ahiuvin, ahithei ahile hiche ho suhmangna dinga hi project phatecha inei uva, igam sung inam sunga hi khamna thei kiti mong mong, ahilouleh mi lungthim suse thei kiti ho hi agangthei lampen a suhmangna ding tohgon inei lou uva ahile, igam sung inam sung hi khantouna machalna um theilou ding ahi ti jong hi neocha igam sung thilsoh ho update ihin bol thei u hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.